Kuv tus poj niam no, kuv hlub heev thiab nws hlub kuv heev. Kuv yuav tsis pom zoo rau kuv niam neb ua li neb. Koj tus nyab na, puag thaum koj yuav los tau peb tag kis na, kuv ntsia nws ib zais muag xwb ces kuv twb ntxub nws puag thaum ntawd los lawm na. Es hais npaum li cas los koj yeej tsis yuav li. Niam na, tau kuv hais li no na, txij kiag thaum es kuv los yuav Pov es tau ib xyoos no na, kuv pom Paj Kub neb twb tsis ua ib yam dab tsi li. Tos peb los tsis nrog luag muag los nej twb tsis pab peb ua ib yam dab tsi li, peb yuav cas nrog luag muag tau na. Txij no mus ces kav tsij sib pab khwv thiaj li muaj tsev zoo nrog luag nyob xwb os. Neb, kuv yeej hais lawm, thaum ub kom txhob ua hav heev no, koj saib li no los mus tag ne. Kuv yeej hais rau koj tias txhob ua hav heev, koj tias koj yog niam es kom kuv ua li cas koj ua li ntawd li no, koj tsis saib seb zoo no tag li na. Koj mam nyob koj, kuv mus, koj li tham tib neeg luv no.